Welcome sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad Kangnaga. Cross complaint ng police station, Kangnaga City Police Office. Newsway. Sa headlines kan mga barata, ina kan grade 8 student kang Camarinesur National High School na subot day pa nagpupuli isa sa indang harong, may pakiulay sa saiyang aki. Lokal na gobyero Kangnaga, andam na magtabang sa mga taga-Naga na OFW na piktado kang giyera sa Israel. Siguridad sa laog asin luwas kang Concepcion Public Cemetery, liwat ilalatag ngunya na undas. Bulkan Mayon, mantinidong nasa alert level 3. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Karen K. Iscaro, ang sa indong tagapaghatod, Barreta. May duwang simana pa ang natatada bago ang undas alagad amay ang gigibo na panpreparar kan Barangay Concepcion Pequeña Urugnata makakasabay subuot ang kasirbutan sa pagsikad kan karampanyahan sa barangay eleksyon. Aramon taman ang kumpletong details kan sa report ni Melvin Machado. Bago magbuo ng karampanyahan para sa barangay asin sanggunyang kabataan election sa masunod na simana, aamayan ni punong barangay Jewelyn Rigmalos ang pagpaapo din meeting sa sayo mga barangay tanod para liwat pag-urulayan ang ilalatag na seguridad ngunya na undas. Ipapasiguro ninda ang seguridad sa laog asin luwas kang Kampusanto kung kaipuhan giraray niya ang tabang kan mga barangay tanod hali sa mga katain na barangay na taon-taon nagpapadaranin augmentation force. Sa Domingo may meeting na po kami kang mga tanod ko, inamay ko na si meeting, tapos sibut na ko sa kampanya. Pagpapaabot na onda, si augmentation na pigdidin kami sa laog, saka sa luwas na mga barangay, naagay kami tabang sa mga kapitan na mapadaragiraray si dati nindang augmentation ng mga tanod. Ali, saan ang mga katayin na barangay? De Losario Grande, Lerma, Triangulo, takol po na barangay na mabulo na adik di sa muya. Ngunya na undas, sigut man giraray subot na ipagbabawal ang pagtsenda sa laog ng Kampusanto para malikayan ang pagpabakal nin Arak. Sa mga person ng malaog na yaon sa impluensya nin Arak, may tugon si punong barangay Rigmalos sa saiyang mga barangay tanod. Magayon po si pattern min na kayang tamayon ng paratunda, ginibo min ng mayon tindahan sa laog ng Kampusanto. Kaya nalilimintar namin na or na napababa min si pagpara pabarakal ni mga inumo na nakakaburat. Ang pinaproblema may na lang si Nadia na burat. Iyo po to si pag nailing may ang instruction ko sa mga tanod na pag nailing na burat-burat na talaga, dahil na pag tugutan na maglaog, kumakabangga sinda, pupuna ng iriwal, paingawan sa outpost. Mientras tanto, kabali sa pinoproblema pa kan barangay, iyo ang kawaranin sa rusa ng entrance as in exit kan Kampusanto. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kulang na ang espasyo sa Laog and Concepcion Public Cemetery para sa mga bagong ilulubong digdi. Susugki po ng barangay Jewelyn Rigmalos kung bako subot magbungkal na patong na sana sa mga lumang netso. Huli kaini sa indang subot pinagsuwestiyon na magkaigwanin kudal sa palibot na pwede pang gibuhon lubungan o apartment type. Kung igwang kudal sa palibot, makokontrol pa subot ang bastang paglaog kan tawo sa sementeryo. Si pagmiriting mi kayan, ang status po diyan kang pagpalubong, either magkalot ay magbungkal or magpatong na lang, tama na talagang bakante. Sabi ko, para magamit pampirang taon, pakarayon, makukudalan pa siya, igibon si kudal na apartment type. Ang masasakitan po kami pagpipit ng kalagda, may isang exit na designated, may isang entrance na designated, talagang dahil mayong kudal, maski sa NPD mag-agent tao. Pero kung malaga na niya akong apartment type sa palibot, malulubungan pa, magagamit pang pirang taon, mapapakaray si sitwasyon kang public cemetery. Padago sa mga Barreta, lokal na gobyerno Kangnaga, preparado na magtaunin ayuda sa mga apektadong OFW na taga-Naga na mapuli-hulikan kariribukan sa nasyon na sa indang pinagtatrabahuhan. Ang detalya sa report ni Melvin Machado. Kung igwang taga-Naga na mapuli hali sa nagkakaribok na nasyon, andam subot ang lokal na gobyerno Kangnaga na tabangan ini sa paagikan reintegration program, apwera pa ini sa migration and development program na pinagdesenyo para sa mga OFW. Susuki Mr. Roderick Reforzado o IC Head kan Metro Peso, kaipuhan lang nindang maaraman kung igwang taga-Naga nakabali sa mapuli hali sa nasyon kan Israel para makapag-koordinar sa pamilya asin maaraman kung anong tabang ang pwedeng itao. Biyala kita kang owa na igwang maulig tagay di sa to, we will coordinate with the family.
haputunta kung ano ang kaipuan na ayuda from the city government na pwedeng maitawasin. So basically, arig po kayo. Ready man po kayo ng programa ta, ang mga service ta, I mean, kasi we have the Migration and Development Program naman na piga i-implement under din po kaning Metro Naga Public Employment Service Office. So itong inabot ang reintegration program, nakaready man lang po yan. Sa pagpun pa sa nakangkaribukan sa luas kang Pilipinas, pinaghiling nasubot ni Mr. Reforzado ang listahan kang pamilyang migrante sa Naga. Alagad mayo man subot sindang nahiling na yaon sa nasabing nagigyerang nasyon. Ang ginibot ang inot, siguro ta, pero actually kabisado ta ng maray eh. Itong kumbaga si OFW family siya kailangan sa Naga, na almost ang mga members kayan, itong pamilyang migrante kang Naga. So majority kang mga members kayan, although nasa ano man, nasa Middle East man ang mga destination country, pero ang number one yan, Saudi Arabia, si Qatar, si ano yan. Gustong sabihin, base sa pag-review ta, may punganing member na ang kapamilya ninda naka-deploy sa Israel. Ano po? Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kang nakalihis na aldaw, may tinabangan man subuot ang lokal na gobyerno kanaga na sarong OFW na nagpuli matapos magkahelang sa nasyon kan Saudi Arabia. Ang nasabing OFW, dai na makahiro ang sinundo kan ambulansya kan syudad, hasta makapuli digdi sa syudad ni Naga. Arog subuot kaini ang ginigibukan lokal na gobyerno para matabangan ang mga OFW na igwang pinag-aatubang na problema. Ito, pika sista po from airport na maiulig din sa tuya, sa tabang din po kan opisina ni Mayor Son and inipong City Health Office. Sida po mismo sinag-kinulot na ito ng ambulance para maiatulig din sa iyong residensya sa Pakol. Sa iba pang isyo, nag-atender ang mga miyembros kan PLP-NP sa ipinaapod na briefing kan Commission on Election na pinamamayuhan ni Attorney Fatima Gados Paniagua. Sa nasabing briefing, pinag-urulayan ang mapadapit sa security details ngunya na paabuton ang eleksyon sa barangay asin sangguni ang kabataan. Ang lakdang rin ang pagpapasiguro na magiging matuninong ang eleksyon sa nasabing banwaan. Sa pagbabalik kang Newsbreak, sarong ina pinagahanap ang sa iyang aking grade 8 student na dai pa nagpupuli. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1,399 today. Thank you.
sa Ginebong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad Kangnaga. Mas complain ang police station Kangnaga City Police Office. Newsway. Padago sa mga bareta, 96.71% ang grado Kangnaga City Peace and Order Council sa katatapos na 2022 Peace and Order Council Performance Audit na pinagkundusir kang Department of the Interior and Local Government sa Bicol. Nangangahulugan ini na ang siyudad ning Naga ay guwasubuot ng functional na Peace and Order Council sa bilog na rehiyon. Susugki City Administrator Elmer Valdemoro. Nagpahayag manin kaugmahan si Mayor Nelson Legacion sa panibagong pagbisto sa kakayahan kan siyudad ni Naga. Kasugma po, nakaluwas ang DILG katong resulta kang performance audit kang mga Peace and Order Council sa mga probinsya, syudades, asin mga munisipyo. And naugma po ang sa tuyang alkalde, si Mayor Nelson Legacion, dahil kabali po ang Naga City Peace and Order Council sa nakaguno ning halangkaw na rating. Bako lang po kita pasado, kundi alam ko po sinako ang rating, 96.71. So halos highest po siya in terms of cities. Kaparehas nga ni kang ibang probinsya. Sa iba pang bareta, Grade 8 student na dai panagpupuli sa Saindang Harong padagos na pinagahanap kan sa iyang ina. Aramon taman ang kompletong details kan sa report ni Karen K. Iscaro. Sarong ina ngunyan ang namumundo sa pagkawara kan saro sa 11 kaining aki kan Martes Petsagis, huring nahiling si Mary Jean Tisorero sarong grade 8 student kan Camarinesur National High School. Alas 2 subuot ang urulian kaini alagad hasta nagabot alas 5 da ipainina uli. Sigun sa iyang ina na si Marilyn Tisorero, nariparo niya na may problema si Mary Jean. Parang may problema siya. Nadai man sinasabi sa mo. Bisan tahimik siya. Hindi pa nag-iistorya. Hindi man nag-iistorya. Inaapot ko nga. Hindi man nagsasabi. Iyo po ito. Ipag, ano niya, paghali niya. Paghali niya ng agang, ano, agang Martes na amay. Hindi yun siya nagigirong. Bilang sarong ina, nagibo man siya ning paagi tanganing mahanap ang sa iyang aki. Kang Miyerkules na amay, nag-ano po ako sa eskwela, nagduman po ako amay, pig-ano ko po sa office, saka sa guard. Pigalat ko man si ma'am na advisor. Di ko na pigalat siya ta. Di ko na sa pigalat na guli na ako para may mag-iwa pa akong paraan para makba ako siya akong hain. Tapos pag-uli ko po, pag-uli ko, nag-kasikasa man ako ligdi sa kaipong ko man siya si kasun ng mga pagluto, pag ano. Tapos naglakaw naman ako, duman naman ako sa ano, mabolo. Mayo man po duman sa mama ko, sa mga tugang ko. Pigtikos ko, ibang kabarkada niya ma'aman. Dahil man daaram. Pinagpurbaran man kan pamilya na kunta kon si Mary Jean alagad na ka-off subuot ang cellphone kaini. An isyong ini na i-report naman sa mga kapulisan. Nagtao man si City Administrator Elmer Valdemoro ning pangapudan manungod igdi. Sa mga aki, pangapudan man kita na unaanggutan man kita kang sa tuyong mga magurang, iyan po, nag-iisip man lang sinda kang kapakanan kang mga aki. Kaya kung naanggutan, nasesermonan, o nasisita. Parte po yan kang pag-ataman ka mga magulang. May mensahe man si Nanay Marilyn para kay Mary Jean. Di, nahiling mo wala ko, giligig ko ang paraan. Kung may nasabi mo wala ko sa MK, gawin mo na ito. Masinsin na ki. Guli ka na. Nagulay ka laki. Nakay po lang makatapos pag-klase. Para sa'yo mo malang ginigibo ko. Ginigibo ko man para bumalik ka. Unahin ka man ko niyan. Nagulay ka na. Para sa'yo mo malang ginigibo ko. Ano mo bagayan? Hindi ko lang naninintindihan sa diri ko para sa Indo. Ano maintindihan mo, Ki? Kung natural man magasama ang inaangkot na kapag bisala. Kung may problema ka, magsabi ka, tatabangan ka. Para sa One Media TV 48 Naga, Karen K. Iscaro, Newsbreak. Sa ibang bareta, padagos na nakataas ang Alert Level 3 sa Bulkan Mayon na padagos hinihilinganin maluyang pagdalihig nin lava na may laba na 3.4 kilometers sa bunga gali,
2.8 km sa Miisi Gali as in 1.1 km sa Basud Gali. May pagtupag manin lava abot 4 na kilometro poon sa crater kan vulkan. Nakarehistro manin duwang volcanic earthquake, 100 na rockfall events as in sarong pyroclastic density current event. Padagos man na pinagmomonitor kan FIBOX ang aktibidad kan vulkan mayon. Sa iba pang bareta, ang Regional Director kan Civil Service Commission sa Bicol na si Attorney Daisy Punsalan ang kabali sa pinag-eleher bilang miyembro kan Board of Directors kan Regional Executive and Director Association Region 5 Incorporated o REDIRAS. Ginibo ang pagpili sa mga miyembro kan Board of Directors kan suugma duman sa siyudad kan Legazpi. Kabali sa miyembro kan Rideras, iyo ang Regional Directors kan NEDA, DENR, DPWH, DepEd, asin kadakol pang iba. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as inapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga baretang asin istoryang bida and Bicolano. Sa pangaran ni Antoinette Eduardo, ako si Karen K. Iscaro asin ini on One Media TV 48 Naga. Newsbreak! Dakop sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak!